Kaj to mocie? W Warszawie? W Sosnowcu? Kaj? Szepnijcie kaj. Jedyny na Śląsku. A no i ja nie wiem, to jest niesamowite. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was Rostomili. Wreszcie widzicie kefra. Ja jest z nami. I takie krótkie ogłoszenie. Kto by chciał kupić tego kefra, to je na sprzedaż. 30 000 do odnowienia wizualnego. Toż mono widzicie go ostatni raz na filmach, a może ty będziesz go miał u siebie. No zobaczymy. W każdym razie, kto chce, niech szrajbnie. A ja was witam w Rudzie, tajli śląskiej Rudy, bo dzisiaj zaczynamy penetrować Śląsko Ruda. 11 sztat tajlów. Będzie 7 tajlików, bo niekiedy małe tajle będą przedstawiane zusammen. Dzisiaj zaczynamy od Rudy, od tajli, od której się całkiem miano miasta bierze, ale to do lat 50. były wszystko osobne gminy, które nie skorzej się pokuplowały. Zarazki o tym się dowiecie. A ja pozdrowiam Bruna Marsa, tak go mianujemy, ale nie tego prawdziwego, Karlika. Pozdrowiam cię, on tu mieszka, w Rudzie. Mono się i dzisiaj trafimy, bo żech pisał do niego. A tu po mojej prawej stronie DTS-ka, drogowo trasa średnicowo, która łączy Katowice z Gliwicami. Tam się jedzie na Glajwic, tam Katowic. I to właśnie łączy te śląskie miasta, DTS-ka, drogowo trasa średnicowo. Może podejdziemy i zobaczymy. Dzisiaj jest niedziela, ruch nie ma takiej zasrogi. Zobaczcie, tak to się prezentuje. A ja was chcę w końcu zaprosić do tego miasta, do tej tajli, do Rudy, kaj w 1889 roku podłączyli oświetlenie elektryczne. Dzisiaj to jest coś normalnego, ale wówczas to była pierwsza wiejska gmina w Reichu, w drugim niemieckim Reichu, już po pokuplowaniu, kaj podłączono oświetlenie elektryczne. Właśnie tutaj na Śląsku pierwsza wieś niemiecka, która miała oświetlenie elektryczne. Już wiele, 133 lata temu. Zapraszam do Rudy. Ruda jest fascynująca. Zobaczycie to dzisiaj i bez najbliższe tydnie. Śląsko Ruda to miasto na prawach krysu, które ma ponad 136 000 personów. Do 1950 roku na placu dzisiejszego miasta Śląsko Ruda było po 12 miejscowości. W 1951 z kuli zlikwidowaniu katowskiego krysu zmajstrowano ze jej 2 miasta – Nowy Bytom i Ruda. W 1959 te miasta pokuplowano i ze onych zmajstrowano dzisiejszo Śląsko Ruda. Bez to porozprawiamy się o tym mieście w poru tajlika. Kaj będziemy poznawać każdą tajlę. Dzisiaj zapraszam was na rajza do Rudy. Pierwszy zapis o Rudzie pochodzi z 1295 roku. Kuźnica żeloza Ruda je wymieniano w 1642 roku. To właśnie od jej miana pochodzi miano placu. Na mocy ustawy Sejmu Śląskiego z 10 lipnia 1939 roku Ruda miała otrzymać 1 stycznia 1940 roku prawa miejskie, które jednak z kuli zmiany kierunka nie wlazły. Ruda otrzymała te prawa dopiero 1 stycznia 1947 roku. Do Rudy dokuplowano
Godula, Łożegów i Hebdzin. 1 stycznia 1959 roku Ruda zusammen z Nowym Bytomiem utworzyły miasto Śląsko-Ruda, po tym już eksponują. W samej Stadtteili Ruda żyje ponad 23 000 osób. Jesteśmy przy jednym z najbardziej zwiedownych placów w Rudzie. Kto by pomyślał? Ruda, zamek, dzisiaj już ruiny, ale kiedyś prawdziwy zamek. Są na ulicy Bujoczka i porozprawiamy się o tym zamku. Roztomili we XIV stuleciu powstał tu zamek. Nie skorzej kaś we XV stuleciu familia Rudzkich to przyjęła. A potem co? Familia Balestremów i zamek stał się pałacem. I wcześniej był w trakcie wojny 30-letniej zbulony i tak nie skorzej z rąk do rąk trafiał aż do familii Balestremów. A co Balestremowie przebudowywali potem w sznicie neogotyckim został aż do 1945 roku. Wówczas Armio Czerwono, Sowiety przyszły i co? I tego właśnie dokonały. Sowiety dokonały tego spustoszenia. Nie ino tego, bo oni na Śląsku mocka zbulili. I zamek, pałac tak naprawdę popadał w ruinę. Dzisiaj mamy trochę tych murów, mamy jeszcze piwnicę. Tu mamy wchód do piwnicy i popadał w ruinę, aż w końcu go rozebrali. Dobrze, że zachowały się jakieś mury. To jest naprawdę tak zwiedowny plac. Ja wam polecam, nie pierwszy raz, że je w Rudzie, ale pierwszy raz, że je tutaj. Tu mamy jeszcze kamienie, kamień na kamieniu. Ostał ino kamień na kamieniu. Słuchajcie, od Sowietów takie zniszczenia się dokonały. Tu mamy jeszcze fragmenta większego jakiegoś nie wiem co to było. To jest wszystko do zbadania. I tutaj jeszcze mamy dom Karla Godule. Nie wiem, jeśli on był tutaj albo tutaj, tam na tabuli jest zaznaczone, ale nie wiem jak to zlokalizować. Karl Godula żył na przełomie XVIII i XIX stulecia i tu mieszkał. Tu na początku XIX stulecia była jego chałupa. O Goduli by mogli godać i godać. To był jeden z najbogatszych Ślązoków, jedna z najbogatszych personów na świecie. Słuchajcie, no co tu mamy? Te roski jeszcze. Nie wiem, jeśli można tu wleźć. O, tu. O, co tu mamy? Zobaczcie. Zobaczcie. Nie chcę za bardzo. Coś tu było. Idzie to zagospodarować. Fajniste to jest. A wracając do Godule, to ta chałupa jego aż do lat 50. jeszcze stała, potem została zbulono i chcą to odbudować, bo Godula to jest taka persona, którą Śląsk może się poasić przed całym światem. To było tu, dom Godule, albo tam, albo jeszcze tamkaś, nie wiem. W każdym razie, egal kaj to było, ten plac jest tak fajnisty, że musicie tu przybyć. To jest ta erbowizna śląska, erbowizna Rudy. Coś, czym Śląsk może się fest poasić. Znajdujemy się przy hotelu i restauracji Adria.
ale pierwotnie w 1895 roku został tu wybudowany Grofski Gasthaus. Ja, od Franza Ballestrema. I on fungował aż do końca I wojny światowej, potem przeszł we insze ręce. Po II wojnie został upaństwowiony, a od 2000 roku zakupił go prywatny geschäftsführer. No i mamy to, co mamy, i dobrze, że mamy to, co mamy, a nie, że coś popadło w ruinę. I na szczęście Sowiety tego nie spolili w 1945, tak jak tamten pałac, o którym wągodą. Ballestremowie to była taka familia italiańsko-śląsko. Ballestrem, protoplasta, familię pochodził ze Italii, ale hajtnął się ze Ślązoczką, jeśli się nie mylę, albo to była Niemka, bo nie wiem jak długo tu mieszkali, egal. Można powiedzieć, że to była potem już śląsko familio, bo tu swoje korzenie zapuścili i tu we Rudzie reskirowali tymi grubami. No, Godula był tym też reskirokiem, tym zarządcą. On z nimi fest działał. Sumy przy pozostałościach gruby Walenty Wawel, która fungowała i fedrowała w latach 1931-1971. Potem została dokuplowana do gruby Paweł. I co teraz kituje? Ruiny, ale mamy wachtyżownia. I wachtyż mi powiedział, że będzie tu grubskie muzeum i z kuli tego się raduje. A co tu było wcześniej? No bo to polskie miana, Walenty, Wawel. No, pierwsza gruba była tutaj w 1770 roku, a to była jedna z pierwszych grubów na Górnym Śląsku, a mianowała się ona Brandenburg. Nieskorzy za Polski zmienili miano na Wawel, na polskie miano, richtig polskie miano, ale co mu Wawel do Śląska, nie wiem, ale polskie miana już mnie przyzwyczaiły na Górnym Śląsku za polskiego reskierunka. W 1841 roku powstała tu gruba Wolfgang, którą je przemianowano nieskorzy za polskiego reskierunka na Walenty. I jeszcze w 1913 roku mamy jedna gruba Graf Franz, potem hrabia Franciszek w 1913. Te gruby się kuplują i tak jak już powiedział, w 1931 mamy Walenty Wawel. Sumy w rejonie ulic Matejki i Łożegowskiej. Powiecie, tu nic zwiedownego nie ma, ale kiedyś była Karls Zinkhitte. Fungowała od 1812 do 1906 roku, a reskirował ją Karl Godula, a właścicielami byli Ballestremowie. Była to największa huta we wschodniej Europie. Potem w 1916 roku powstała tu koksownia Wolfgang, a rok nieskorzy elektrownia Nikolaus. Za mną osiedle robotnicze Karl Emanuel, karmańskie, tak też je mianowane. To jedno ze najpiękniejszych osiedli robotniczych na Górnym Śląsku. Było budowane od XIX stulecia, ale głównie w latach 1909-1922. Nie zostało niestety wszystko. Za komuny wybulono częściowo, no i potem jak budowano DTS-ka, to też część budynków wybulono. W środku jest taki plac i tam były haźle, tam były chlewiki, tam widzimy też gołębniki, bo Ślązoki to słynne gołębiorze. Mieszkania są jedno- albo dwuizbowe. To jest dwupiętrowe zazwyczaj,
tak jakże przeczytał, ale widzę, że to może i będzie trochę większe. Niektóre tu są łodynkowane. Myślę, że to jest nieskorniejszą ideą. No i co? Tu mamy też nowe budynki, które zastąpiły. Nie wiem, jeśli te genau, ale wybulili częściowo właśnie, żeby zastąpić nową zabudową. No i ta DTS-ka. Na szczęście coś zostało. No to mamy to, co z katowskim Giszewaldem. Tam 1/3 została, 2/3 zbulono. Tutaj też mocka zbulono. Ale ta erbowizna się zachowuje. Jeszcze miano. Czemu Karl Emanuel od Szachta, który był tutaj w okolicach, a było to wszystko te osiedle i te zakłady od Balestremów. I mieszkali tu robotniki od Balestremów. Mieli rozmaite zakłady, gruby, huty, wszystko. Ruda to są Balestremowie. Tutaj mamy przykład kolonii robotniczej, ale to nie ma karmańskie, że myślą, że to je też dali karmańskie, a to jest po prostu kolonia robotnicza, która powstała też od Balestremów z jej inicjatywy w latach 1910-1922 i to jest też fest fajniste, zwiadowne i piękne. Za mną rudzki rzymskokatolicki kościół świętego Józefa, który powstał w latach 1902-1904 w sznicie neoromańskim, a wybudowany był od Balestremów. No, architekt był berliński, ale Balestremowie kazali go postawić i co więcej, to był prywatny kościół familii Balestremów. Dopiero w 1910 Franz von Balestrem dał to parafię świętego Józefa z kuli rocznicy swojej swadźby. Kościół przesycony jest symboliką. Rhein, bych wam o tym powiedział, ale będą tu przebitki, nie godą dryjne, bo tam farosz rzeko i by zawadzał. Słuchajcie, ten żyrandol to 12 torów, 12 turmów i 144 blindy. To ma symbolizować Jerozolima. Ja i ze Apokalipsy świętego Jona. Dali mamy rozmaite symboliki na kolumnach. Mamy też anioły, engele. To są anioły śmierci, które w 1938 roku zostały tu przeniesione ze Kirchhoffa, które strzegły grobowca Pilerów. I czarne engele to jest naprawdę coś. A taka zwiadowność, że trzeci anioł je biały, ale go tu nie ma. Je w muzeum w Beuthen, w Bytomiu. Zwiadowny kościół i co jeszcze? Mamy tu krypta. Ja, tutaj można zleźć też od kościoła, ale teraz kije tam alarm. Ja się faroża pytam, jeśli idzie tam zleźć, on powiedział nie, bo je alarm, on zostanie wyłączony przed nabożeństwem. Nie wiem, jeśli tu jeszcze zdąża, to przyjada, a jeśli nie, to teraz ciepna jakiś bild ze tej krypty. Ja tu kiedyś był, pora lot do zadku, już dawno temu, mono i 10 lat. Krypta grobowo Balestremów. Franz Xaver Balestrem ze babą i Walenty Wolfgang Balestrem ze babą są tam pochowani. W Rudzie znajdują się też dwa insze zabytkowe kościoły. Pierwszy to kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej.
W roku 1869 grof Karl Wolfgang von Ballestrem wybudował ten neogotycki kościół, który był jego prywatną własnością. Pierwszymi duszpasterzami byli tutaj jezuity. W roku 1922, kiedy te place przeszły do Polski, jezuity zostały wygzute. W 1929 erygowano tutaj parafia Matki Boskiej Różańcowej, wydzielono z parafię świętego Józefa. Drugi to kościół Atagrichtich kaplica pod wezwaniem świętego Piusa X z 1870 roku. Wybudowana też od Ballestrema dla hutników Cinkhite Karl. Wcześniej, od 1859 roku, była tu mniejsza kaplica. Pierwsza sakralna budowla w Rudzie. W nawiązaniu do kaplicy w latach 80. XX stulecia powstał w Rudzie nowy kościół Piusa X, który jest parafią i stoi na osiedlu betonioków ze czasów PRL-u. Za nami wyjątkowe miejsce. Piekarok. To też jest mianowane piekarniokiem, takie na katowskim Giszewaldzie też są, ale ten jest wyjątkowy, bo to jest najprawdopodobniej jedyny, oryginalny i do teraz spełniający swoje funkcje piekarok. Ja tu we 2013 roku to odrestaurowano i tu zaś mogą ludzie piec chleb. Powstał we kole 1900 roku. Fungował do lat 50. XX stulecia i kiedyś na każdym osiedlu były takie piekaroki. Ale potem je bulono, zagospodarowywano na insze łony, a tu się ostał i właśnie zrobiono, przywrócono mu te funkcje, a tu familok, lewiki, mono i haźle tam były. Tutaj można się siednąć, można zrobić coś na ruszcie. Górny Śląsk to jest tak zwiedowne i tak fajniste. Kaj to mocie? W Warszawie? W Sosnowcu? Kaj? Żebnicie kaj? Jedyny na Śląsku. A mono i ja nie wiem, to jest niesamowite. Ruda tak zachwyca, bez to robię tajla po tajli, bo to były, widzicie, tak zurbanizowane te wszystkie, to wszystko jest tak zurbanizowane, że nie można całki śląskiej rudy zusammen na jeden tajlik wciepnąć, bo by się ominęło, tego by się nie pokazało, innych łonek by się nie pokazało. Słuchajcie, przed nami 6 dalszych tajlików ze śląskiej rudy. Mam nadzieję, że was zachęcił i że będziecie ze mną, będziecie poznawać to jedne ze najfajniejszych śląskich placów. Śląsko-Ruda, niektórzy powiedzą, tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. A co tam w Rudzie? Jakieś czarne familoki, tak, a dajcie pokój. Nie, ja wam pokazał coś, czego byście się mogli nie spodziewać. Roztomili, abonirujcie mnie, subskrybuj knefel, dzwoneczek, co byście byli na bieżąco i co piątek o 6 na wieczór nowy tajlik. Chowcie się.